Horlama çox arkadaşların sorunlarıdır. Bu horlama hatta bazen çocuklarda da görsənir. Doğal tibbin bakışından o insanlar ki vücutlarında özellikle bedenlerinin üst kısmında bəlğəm çoxalır, bunlarda horlama meydana gelir. Hatta çocukta olmuş olsalar. Güzel canlarım, bəlğəm deyəndə yani iltihap, yani eğer bir çocuk da horulduyor, yani bu çocuğun da vücudunda iltihap var. Genelde insanlar böyle düşünürler ki o zamanki insanın vücudunda CRP çoğaldı, onda bu kişinin vücudunda iltihap olur. Ama insanın vücudunda çok iltihaplar var. Özellikle solunum yollarında iltihaplar var ki genelde hiç CRP'ni de yüksek göstermiyor. Evet, bir kişinin bedeninde özellikle sindirim sisteminde bu enfeksiyon yüksek olsa CRP genelde yükselir ki bu enfeksiyonla karşıya dursun. Ama çok zaman insanın solunum kısmında bu tür bəlğəm sokalanda CRP de yükselmiyor ve insanlar düşünmürlər ki bu iltihaptır. Pəs insanın vücudunda özellikle solunum yollarında, sinuslarında bəlğəm çoxalanda horuldama meydana gəlir. Bu bir əsli səbəbidir ki, dedim çocuklarda da olur və böyüklərdə də olur. Amma genelde o insanlar ki 25-30 yaştan sonra gecələrdə onlarda horulama olur. Bunlarda iltihabdan əlavə, yəni solunum sistemində bəlğəmin fazla olmasından əlavə bunlarda eləyə bilir insulin direnci de olsun. Bu iki tane əsli səbəbdir horuldamanın. Yani bir kişi bu iki tane sebebe dikkat etse ve bu iki sebebi çözse Allah'ın izniyle bunun vücudunda horlama sorunu çözüler. Ama bir kişi bu iki soruna dikkat etmese ne kadar antibiyotik kullana, ne kadar ayrı yollar deneye maalesef ele çok fayda görmeyecek. Pes eğer bir kişinin vücudunda insülin direnci var, ne yapacak? Başlayacak ara atıştırmaları bıraksın. Sade karbohidratları hayatından çıkaracak. Yürüyüşünü çoğaltacak. Derin nefes egzersizlerini bol bol yapacak. Çünkü derin nefes egzersizleri çok çok önemlidir. Özellikle o nefesler ki farkındalıkla olur, bu konuda insana çok muhteşem yardım eder. Bəs lütfen bu noktaya dikkat edin. Bunlardan əlavə uyku da çok önemlidir. Uykunun az olması ya kalitesiz olması sebep olar ki insanın vücudunda kortizol hormonu çoxalsın. Kortizol hormonu her zaman söylediğim gibi eğer bir kişinin vücudunda her zaman yüksek olsa insanın vücudunda tam sistemler ya durar ya çok zayıf halde çalışar. Ve bu sebep olar ki insanın vücudunda iltihap çoxalsın. Pes lütfen uykuya da dikkat edin, moralınıza dikkat edin ve sağlığın altı kuralları ki her zaman söylerim ve bu konuda ayrı bir video da hazırlayıp koymuşam. Onu izleyin, uygulayın, ta sağlığınızı iyice koruyasınız. Bes bunlara lütfen dikkatiniz olsun. Horuldama kısmında ve insülin direncini kontrol etmekte. Bakın sevgili güzel canlarım, insülin direnci çok arkadaşlar ki bu sorunları yaşıyorlar. Diller ki ben bir öğün yiyirəm. Ama gelirler, konuşurlar, görür, evet bu arada bir 5 defa da meyve yiyir, 5 defa da çerez yiyir, 3 defa da ne bileyim çayını kahvesini tatlı yapıyor içir. Bakın bizim bedenimize bir defa karbohidrat gede ya 10 defa gede fark etmez. Yani eğer bir kişinin vücuduna bir defa çok miktarda karbohidrat gede o da insanın vücudunda insülin salgılar. İnsan sadece bir leblebi de yese yine bu insanın vücudunda insülin salgılanır ve sebep olar ki insanın vücudunda ne olsun? İnsülin direnci olsun. İnsülin direnci çok hastalıkların asli sebebidir. Unutkanlıkların, Alzheimer'in, Parkinson'un, kanserin, kistlerin, fibromların ya hatta kanser tumorlarının asli sebebi bu insülin direncidir. Pes bu holdamada da insülin direnci çok mühim rol oynuyor. Pes isteseniz bu horuldama vücudunuzdan geçen mutlaka insülin direncinizi kontrol edeceksiniz. Neyle? Söylediğim gibi sade karbohidratları bırakmaqla, ara atıştırmaları bırakmaqla ve yemeklerinizde bol bol protein ve yağlı gıdaları tüketməklə. Zamanı ki sen
yağlı ve proteinli gıdalar yedin, senin vücudun kolay kolay acıkmayacak ve sebep olacak ki sen bir şeyler atıştırmayasın, vücudun sağlıklı olsun ve yavaş yavaş bu horulama da aradan geçsin. Bəs insülin direncinin çözümü bu. Eğer vücutta iltihap var ne yapacağız? Gene eğer bir kişinin vücudunda iltihap var, iltihap şekerden beslenir. Hemen ki sen sade karbohidratları kestin, vücudunda iltihap aradan gidecek. Zaman ki sen sağlığın altı kurallarına dikkat ettin, vücudun asidik haletten çıkıp alkali olacak ve sebep olacak ki senin vücudunda ne olsun? Bu enfeksiyon aradan geçsin. Sevgili güzel canlarım, pes iltihabı vücutta aradan aparmak için hareket çok mühimdir. Sıcak mizaçlı gıdaları yemek çok mühimdir. Atıştırmaları bırakmak çok mühimdir. Stresi kontrol etmek çok mühimdir. Ve hareket, kaliteli uyku en önemlisidir. Bunlara dikkat etsek vücudunuzda ne olur? Bu iltihap azalır, belgam azalır. Ama bunlarla birlikte ne yapacaksınız? Burnunuza, mizacınıza uygun doğal yağlar damlatacaksınız. Eğer bir kişi soğuk mizaca sahipti, burnuna sıcak mizaçlı yağlar dökecek. Mesela köreotu yağı, susam yağı ya ağ günlük yağı. Bunları burnunuza tökmeyle eleyebilirsiniz. Solunum yollarınızın iltihaplarını aradan apararsınız. Ve bu sizin vücudunuzda horulamanın geçmesine muhteşem yardım eder. Bunları burnunuza tökmekten əlavə, gəlin sinuslarınızı onunla masaj verin. Kulaklarınızın önün ve arkasın, boynunuzu ve boğazı ve akciğerinizi de bu sıcak mizaçlı yağlarla masaj verin. Bunları masaj verse sizin vücudunuzda iltihap azalacak. İltihap azaldıkça göreceksiniz ki horuldama da aradan geçsin. Güzel canlarım, siz hatta gidip yeni araştırmalara da baksanız, dünyanın en yüksek seviyede üniversitelerde araştırmalara baksanız göreceksiniz ki bu işi konudan hariç değil. Bəs bunu doğal tıp eskiden iyice insanlara söyleyip, umuram ki siz de bu iki noktaya dikkat etmeyle eleyebilirsiniz vücudunuzda bu horulamanı kontrol edersiniz. Bəs ne yapacaksınız? Özetini size söylüyorum. İnsülin direncinizi kontrol altına alacaksınız. Neyle? Sağlığın altı kuralına dikkat etmeyle ve burnunuza, mizacınıza uygun damlalar tökmeyle ve sinuslarınızı, boynunuzu, boğazınızı, akciğerinizi sıcak mizaçlı yağlarla masaj vermeyle. Ki bunları size söyledim. Umuram ki bu noktalara dikkat etmeyle çok kolaylıkla vücudunuzdan iltihapları kaldırasınız. Sevgili güzel canlarım, yürüyüş insanın vücudunda belgam atar, iltihap atar. Yürüyüşe dikkat edin. Derin nefesler çok önemlidir. Bunlarla birlikte bunlara daha çok dikkat edin. Ta vücudunuz her zaman sağlıklı ve mutlu olsun. Hoşça ve sağlıkla kalın.